Бэрт былыр тураах маҥан дьүһүннээҕэ үһү. Кини күһүн аайы көтөрдөртөн барыларыттан хойутаан барар эбит да, ким хайа иннинэ соҕуруу тиийэр. Саас эмиэ хойутаан айанныыр уонна эрдэ кэлэр. Көтөрдөр кини хайдах эрдэ кэлэрин билээри эҥин диэн манньа биэрэн көрдөһө сатаабыттар да, тураах эппэтэх. Биирдэ көтөрдөр, сүбэлэһэн баран, турааҕы тутан ылан уокка бырахпыттар. Тураах хайдах айанныырын син биир эппэтэх. Арай онтон ыла түүтэ хараарбыт. Ол эрээри көтөрдөрү элэктиирин син биир тохтоппотох. Саас эрдэ кэлэн баран, атын көтөрдөрү күлүү гынар. Таах дарараах, инсэҥитигэр онно-манна тохтоон аһыы сырыттаххыт, ол иһин хойутуугут. Миигин дойдум быйыл бэркэ көрүстэ. Кыһын устата муспут астарын барытын сиэтим. Дэлби уойдум. Даах дарараах. Онтон абыланан чыычаахтар хара турааҕа эккирэтэ сатыыллар эбит да, тураах куота көтө сылдьан күлүү гынарын былыргыттан быйылгыга диэри кубулуппатах.